sa daet. Ang deadline para sa pagbayad kan reservation sa petsa 1 kan Marso. Maghapot na lang po sa opisina kan parokya sa iba pang impormasyon. Para sa makahulugan na bisita iglesia, igwa po nin pagtiripon o orientation meeting ang gabos na maiba sa pilgrimage. Ini po gigibuhon sa simbahan Biyernes pagkatapos kan misa sa hapon. Ngunya na Webes, igwa po kita nin Oras Santa. Ini po ang mga religious organizations na linalauman na presente, Parish, Ushers and Usherettes, St. Joseph Association, Dolorosa Association, San Jose, Barangay San Jose Binatagan, asin Barangay San Jose Pangaraon. Sa maabot na Sabado Pitsa 2, igwa po kita nin penitential procession, pagirumduman po sa mga sponsors para sa bulan na ini. Ang andas bearers po, ngunya na Domingo, iyo po sa pag-istasyon, iyo po ang minasunod. Confraternity of Holy Cross, Guardias de Maria, Confraternity of St. Joseph male members, kan Prex Family as in Holy Name Society. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Miriam V. Agor and family, Gladys Maki May Palcon, Wilkie Marcia Palcon family, Mirna Estelier, Mr. Ronald Olaso, Mr. and Mrs. January Rabusa and family, Mr. and Mrs. Gabriel Sabarasa Jr. and family, San Shani Jose F. Nagales Jr. Para sa sarong petisyon, dolot ninda Jen, Kielo, Moses, and Joe. Asin man ninda Jess, Jeremy B. Regala. Para sa kalag ni Santiago Jr., E. Santiago Sr., dolot kan Elevado family. Para sa sarong petisyon, dolot ninda Erlinda Lo, asin Luisa Hernandez. Para sa gabos na Santos E. Santas, dolot ninda Mr. and Mrs. Gabriel Sabarasa Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dolot ninda Mr. and Mrs. Rocky B. Bermas and family. Para sa sarong special intention, dolot ninda Conor, Derek, Zach, and Makayla. Para sa gabos na mga kalag, dolot ninda Mr. and Mrs. Gabriel Sabarasa Jr. and family, as in Mr. and Mrs. Rodrigo Saluna and family. Para sa kalag ninda Maria E. Eliseo, dolot ni Dr. Rene and Miriam Godesano Bagus and family. Emilia E. Chimi, dolot ni Beatriz Rosal and family. Justino E. Corazon, dolot ni Aida Elevado. Para sa kalag ni Lope, dolot ni Mrs. Adela Olaso and family, as in Mr. and Mrs. Eutiquiano Frias and family. Para sa kalag ni Lorenzo, dolot ni Consorcia Bicaldo and family. Para sa kalag ni Rafael Inuele, dolot ni Mr. and Mrs. Raymond Almazan and family. Para sa kalag ni Sheila Marie, dolot kan Canieso family. Para sa kalag ninda Soledad E. Donato, idinodolot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Leoncio Gagliarte and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Saluna and family, Mr. Ernesto Pentecostes and family, as in Beatriz Rosal and family. Para sa kalag ni Susan, dolot ni Cesar Uy. Para sa kalag ninda Visitasyon E. Gloria, dolot ni Merly C. Francia and family. Pasasalamat, dolot ninda Mr. and Mrs. Jimeno T. Santa Cruz and family. Para sa kalag ni Teodora,
dulot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa kalag ni Natividad E. Guillermo Sr., dulot man ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Diyos marhay na aga po giraray mga tugang, yaon na po kitang unian sa ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Sa araw daw niya tong pagkabuhay, nakakamati kita, ninman lain-lain nakasakitan. Ini kabtangkan sa tuyang pagkabuhay bilang tao. Alagad, kun ang Diyos yaon sa satuya, an gabos na mga bagay sa satuyang buhay, magiging magian. An mga problema, minalipas, asin an kadikluman, riniribayan nin liwanag. Sa pagrumdum niya to,
kan transfigurasyon kan kagurangnan, hagadon ta na mabaguman an pagkahilig niya to sa mga bagay-bagay na nangyayari sa satuyang buhay, tanganing magtalubo kita sa kabanalan. Lugod an misteryo kan liwanag, magtaonin dakulang paglaom sa satuya, urog ng gayo, ngunian na panahon. An satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin, sa kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang unyan sa kaduwang Domingo kan Kwaresma, sa tuyang mahinanyog sa Ebanghelyo,
Ang istorya mapapadapit sa pagbabaagong lawog o transfigurasyon kan sa tuyang kagurangnan. Sa tuyang hagadon ang grasya sa misang ini, nakitaman baagohon ning kagurangnan, hulikan sa iyang presensya orugna sa Eukaristiya asin sa banal na tataramon. Matugang ako untaan sa taong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon an padangat mong aki. Pagkaniguang pabasugon kami sa buot kan sa imong tataramon, tanganing huli sa tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin naghahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kandakulang pagtubod asin pagsarig ni Abraham sa Diyos. Si Abraham sarong halimbawa nin pagtubod sa tahaw nin kanifisilan, kung saan kita naguhona na pinabayaan kita kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Heneses. Pagkatapos kan mga bagay na ini, sinubok kan Diyos si Abraham. Sinabihan, Abraham, asin nagsimbag si Abraham. Uya ako, sinabihan, kuaha daw an sa imong aki, an bugtong mong aki, na namumutan mo, si Isaac, asin lakaw pasiring sa daga kan Moria. Asin duman, idulot mo siya bilang tinutong na atang sa saro sa mga bukid na isasabi ko sa imo. Pag-abot ninda sa lugar na isinabi sa iya kan Diyos, nagtugdok duman si Abraham nin altar. Hinusay ang mga kahoy. Iginawgaw ni Abraham ang sa iyang mga kamot asin kinuaan minasbad. Tanganing isakrifisyo si Isaac. Alagad, inapod siya kan anghel kan kagurangnan halis sa langit. Abraham, Abraham, nagsimbag, uya ako. Nagsabi, daimo ibingat ang sa imong kamot laban sa aki. Daimo siya paggibuhan nin anuman.
Ngunyan, aram ko, na may pagkatakot ka sa Diyos, as hindi imo isinayumas ako an sa imong aki, an bugtong mong aki. Pagtingkalag, nakahiling si Abraham, idtuon sarong lalaking karnero na an mga sungay na sabit sa masaguso. Kinuan niya ang karnero, asin inatang bilang tinutong na atang, imbes kan sa iyang aki. Nag-apod giraray ki Abraham an anghel kan kagurangnan, hales sa langit. Asin nagsabi, sa sako nagsusumpa ako, olay kan kagurangnan. Ninhuli taginibo mo ang bagay na ini, asin dai mo ipinangilin an sa imong aki, an bugtong mong aki. Bebendesyonan ta ka, asin papadakulon ko an sa imong kapag-arakian. Siring kan mga bituon sa langit, asin kan baybay sa may dagat. Sasakupon kan mga kapag-arakian mo, ang mga tata kan sa indang mga kaiwal. Asin mabibendisyonan an sa imong kapag-arakian, sa gabos na nasyon sa daga. Huli, tadinangog mo ang sakong tingog. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako nagtubod, minsan kan magsabi, napakumbaba akong maray, mahalaga sa mata kan kagurangnan, ang kagadanan kan mga dayupot sa iya. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay. O kagurangnan, suruguon mo ako. Suruguon mo ako. Aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ako kan mga bugkos. Sa imo, idudulot ko ang sakripisyo nin pasasalamat. Asin ang ngaran kan kagurangnan, aapudan. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan, sa mga looban kan harong kan kagurangnan, sa tahaw mo, Jerusalem. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay.